Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja hodin beca beci zoruri hóbor, házir Gazar de Iranor babote beca beci hodin important hóbor loi házir ói. Ceasefire babote ar endilla Iranor abar hamla goribar saádde inor babote. Toi bái, cúrute onorare hoiyum, házir onorare beci ekkán hóbor, onora ziyán dekó Al Jazeera report, yián óilde Pakistanor bái. Házir yián óilde, toi bái, Pakistanor mazé bóle illa Afganistanottún faraibálla saádde illa ki ókkol mailla. Illa yar ageyó Pakistanor military ókkol beca beci 16 zon lóti Pakistanor military mari félaiye, yar ageyó yar mazé hamla goríyore Afganistanor borderottú faraiyore. Toi endilla ekón mazé bóle illa Afganistanor borderottú illa faraiyore illa mane terrorist óit fare, illa oinno gurupor manúic óit fare. Zune Pakistanor mazé gólibálla kucíc goré de illa bóle 30 zon lóti illa Afganistanottú fara de illa fighter ókkol mari félaiye, en gorí Pakistanor army torfóttu dawa goijjé. Kintu report mazé arekkán hotá hoiyé de, yar agottú hodin agottú 16 zon lóti Pakistanor soldier ókkol ítara mari félaiye, yíanottún mari félaiye. Toi bái, onorare zin hoiyum, in Gazar babote hóbor zin asé, inore hoiyum. Hás gorí MSF zibá asé, MSF. Onora ede asé de, onora sino, illa Gazar mazé asé, MSF or torfóttu hoiyé de, añára Gazattún hoóde nouwa fuare nelai, mane nouwa fuare Gazar baár gorí nelai félaiyi, zetarare surgery gora foribó, mane zetarare endilla operation gora, surgery gora, ere biyaramore thík gora foribó de, endilla, ki hoiyé, mane tara hocto faiyé. Illa nozon bacca, mane illa fuain, añára Gazattú baáre dabai goríbálla bóli nelai hoiyére MSF ottu hoiyé. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde, onora só report mutabek Gazar mazé bóle bái 80% zaga, 80% Gaza guñçare borat gorí 100% óile 100ttún 80% zaga, buijjó né bái, ehón military zone gucit goijjé, mane military zone hoiyére hoiyé bái. Endilla Gazar 80% zagar mazé Gazar, buijjó né bái, Gazare sair fañs, ancto borat, 10 borat gorí ancto borat zagare ehón Israelor military ókkole ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye, ere foijjonto military foóñiccé goi. Kintu sirif Gazar manúic ókkol 15% zaga, sirif 2%, 10% óile 2% zagar mazé, 2% ottu hom zagar mazé ehón Gazar manúic ókkol bekkún dola ói táikke de bái, ena hañitta ere dola ói táikke de. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde bái, UN or zibá spokesperson asé, íba Geneva meeting or mazé hoiyé de, hoóde 613 zon lóti Folostini manúic ókkol zin hána sura táikke de manúic asé, illa mara giyé de, añára nize baze notice goijjí, añára UN or gonti mutabek 630 zon lóti manúic gona giyé. Endilla óile UN or torfóttu, UN spokesperson or torfóttu Geneva mazé aró hoiyé de, aró beca beci manúic endilla hána sura táikke de zun mara zait fare, zun añárar gontir mazé no aiyé. Mane endilla Israel torfóttun ekkán jinis yiántu buzá za de, 630 zonottú aró bout beci hána sura táikke de illa manúic mara giyé bái, UN or zibá spokesperson asé, zibá UN ottu, UN or manúic zibá Geneva mazé hotá hoiyé, íbar report mutabek bái. Íba nize baze hoóde añára UN or gonti mutabek hoóde 630 zon lóti manúic hána sura táikke de side or mazé mara giyé, aró beca beci añára notice gorí no fari, aró beca beci manúic mara giyé Israelor hamlar zoriya, zune hána sura táikke ere. Toi bái, report mutabek Israelor torfóttu hamla goredde ere report mutabek 500 pon ola hátiyar, uggúa hátiyar, uggúa mizail, uggúa féladde Israelor torfóttu maredde 500 pon ola ettór hátiyar ókkol Gazar mazé estemal gorer. Buijjó né bái, Folostini Gazar manúic ókkolore mari félaibolla bóli 500 pon ola, buijjó né bái, ettór bom ókkol estemal gorer, en gorí report mazé lok faiba. Onora bafo, 500 pon ola uggúa bom zodi 500 pon dóile, íba Gazar manúcor uore féladde óile onora bafo hon hálot or Gazar manúcor hálot. Buijjó né, beca beci ocánti lage de endilla hoór. Toi bái, arekkán, ekká gura mikká kúci lage de endilla hóbor onorattún házir, onora zibá dekór muúntu ibá óilde Israelor IDF, zibá 19 bosóijja fua, Israel, buijjó né bái, genocide goittó Gazar mazé giyé de Hamas torfóttu jahannamor mazé foóñsai diyé, en gorí report mazé lok, mane ítare mari félaiye, Hamas torfóttu mari. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde onora só MSF or torfóttu arekkán hotá ziyán hoiyé yián óilde, MSF or torfóttu hoódde, illa Israelor torfóttun aci foijjonto West Bank or mazé lattát mazé gór ókkolore bángat asé, illa dóngco gorát asé. Endilla 5 mac Israelor torfóttu military operation ókkol solaiye. Yar baade, buijjó né bái, ere kobza gorer, illa military operation solai baade illa refugee camp ókkol zin asé, indare dóngco gorer, destroy gorí félar. Hoçé West Bank or mazé ki gorer bái, camp ókkolore destroy gorí félar. Buijjó né bái, endilla aci foijjonto bángat, aci foijjonto lattát asé, kintu ítara yar age 5 mac military operation solaiye, kintu yar baade yar lattát refugee camp ókkol, gór ókkol fottí ekkán illa bángi bángi zar, endilla aci foijjonto lattát asé, en hoiyé. Toi bái, onorar muúntu ekkán sobse dhoóñr hóbor hoiyum de yián óilde, Hamas de Israel babote zibá deal óibo hoór, íbar babote hoiyum de yián hotá. Ahire bái, yar baade Iranor babote zin asé inore hoiyum. Toi bái, háziri report mutabek Israelor zibá channel ki asé, 15 asé, Íbar torfóttu hoiyé de endilla Hamasorottu, endilla Hamasor zin hotá hoódde manúic asé, endilla manúic ókkolor torfóttu lok faiyé de report mutabek bóle Hamasor torfóttu bóle juab dibó, diyé letter loiyóre, mane siñçí juab diyé, giyé de mane cukkurbariya. Te hoçé diyé hoilé endilla Egyptor de Kotoror ata Amerikar e forzonto siñçí anore foóñsaiye, foóñsaibo, foóñsaiye en hoiré hoór. Yar bade Hamasor torfóttu bái en házori beci fissá zaito sar bái. Añáttu ekkán jinis añáttu buzá zar de, añára report tuk, añára report bar tuk kessú hotá añára buzi fari. Asole Hamasor torfóttu bái beci fissá zar. Amerika de Israel elan gorí bade de Hamas aijjó forzonto accept no gorór, mane bái bútore beci gorbor soler. Tó bái, iín ziín soler, buijjó né, ceasefire óibo hoiyóre hotá ókkol ziín soler, Israelor hámla ziín gorér Gaza mazé aicá foijjonto elaka loiyóre dhoóñr dhoóñr hámla ókkol ziín gorér, iín loiyóre buzá zadde bái Israele ibá óilde dhéil saádde noó, bilkúl ibá Israele dhéil saádde noó, ibá óilde Israele Gazar uore hámla hom gorí félaiyóre asóle duní mikká ham goittó saádde. Gaza Hamasor yó hátiyar sára banai félaibolla bóli kucíc gorér, buijjó né bái na? Kintu duniyaittún basibálla bóli kucíc gorér ekka ekka. Yar baade bái Israel de, buijjó né bái, onorá report ziín yar baade hoiyí Iranor babote ín loi buzi faribá. Israel de Amerikaye folosi gorí Iranor uore dhoóñr hámla goríbolla bóli bái, e 2 mac ibár mazé toiyari lodde bái. E 2 mac ibár bútore Iranor mazé abar dhoóñr hámla óit fare bái, ze honó thaimor mazé. Buijjó né bái, etolla beci dhor óiye de, e zibá Israele dhéil goittó sar, ibá óilde bái dhéil, ibá endilla dhéil óibo giya. Buijjó né bái, manúic ókkol marat táibo, Israel tó tiyar age ziín ceasefire goijjé, beca beci manúic ókkol de lattat marat accíl. Ceasefire gorí baade dó Israel de Hamase duní daye mazé manúic bodola bodoli ódde, yá dó Israel tó beca beci hámla ókkol gorí, beca beci manúic ókkol mara giyé report mutabek, endilla lok fagiyé bái. Te Israel tó dhéil ibá zibá hoór Israel de Amerikaye folosi gorí gorí Iranor abar hámla goríbolla bóli bái tará kucíc gorédde, ibá toiyari goríbolla bóli rest lodde, mane untú aijja kintu ceasefire gorí de aijja giyé faredde, Iranor hámla gorí faribá, tuáñra Gazar babote báfa no foribó ar. Kiyólla ceasefire gorí félai de Allah. En hoiyóre bái endilla expert ókkole hoór. Tolla bái endilla ceasefire óibo de yían bilkúl biccác nái, kintu bái ói zodi fare yían añí honó hoi no farim, kintu hálot mutabek añáttu jankari asé de mutabek ibá ceasefire óibo de yían bilkúl biccác no lager bái. Hamas torfóttun ibá beci mojburan juab dedde. Israel de Amerika tó házir Arob dec ókkole Hamasor uore beca beci pressure banar, buijjó né bái, ceasefire accept goríbolla bóli. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor de Israel ottu sirif Gaza de West Bank mazé zulum gorédde no, onorá report só Israel ottu beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorí, yar age añí video dahí, yar age video hóbor mazé onorá só beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorí Southern Lebanon, azin Israel border loi bazé Lebanon elaka asé, ín mazé abar beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorí Lebanonor uore, kintu Hizbullah group aijja 6-7 mac ottu beci honó uggwá missile de Israel ekká no mare, buijjó né bái na? Tóddo Israel ottu lattat hámla ókkol gorí asé, lattat hámla ókkol gorér. Zin Hizbullah group or manúic ókkolor endilla lorasora dekí, emon to target gorí hámla gorér. Hizbullah group or manúic óile to, Hizbullah group or manúic óile, mane military óile. To endilla Hizbullah group or manúic no óile public mara zar bái, beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér farar mazé, zin zere beca beci public ókkol manúic aicá foijjonto mara zar, lattat hámla ókkol Israel ottu gorát asé de yíanor zoriya. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onorá zibá dekkór asó, ibá aiccé de ibá óilde Naim Kasim, ibá óilde Hizbullah group or ehón zibá secretary general banai diyé ibá noiya uggwá. Tobe ibár torfóttu elan goijjé de, to endilla Amerikar torfóttu hás gorí beca beci pressure bananor zoriya, buijjó né bái na? To Hizbullah group e hoódde añára kessú kessú hátiyar ókkol félai dibolla bóli razi así, kessú hátiyar félai dibolla bóli, mane hátiyar dhali dibolla bóli razi así, át tuli félaibolla bóli añára kessú kessú razi así, en hoiyóre hoiyé bái. Hás gorí bái, onorá to hoi faro, Hizbullah group zibá asé fura duniyair mazé sobse beci military ola, endilla dec sára ba ói baade beca beci military ola group accíl de bóli Hizbullah group bái, beca beci mozbut accíl. Kintu ehón fura duniyair mazé sobse komzur group boni giyé Hizbullah group. Kiyólla hoilé ek lombor mazé dhoóñr dhoóñr commander ókkol mara giyé, dui lombor mazé Syria baire Irane zin hátiyar ókkol beca beci fathaito, in ehón ekkán uddú hátiyar, uggwá uddú missile, uggwá uddú gulir gula ehón Irane, buijjó né bái, ede Lebanon Hizbullah group or foijjonto foóñsai no farer. Kiyólla Syria mazé sorkar bodolonor zoriya, Syria mazé ehón zibá sorkar bodoille ibá Amerika de Israelor funai goré de sorkar, yíanor zoriya Iranor mal ókkol zin Hizbullah group olla fatha, in bekkúnore dóri rakí de yíanolla. Te bái, házir onoráre yá hóbor zin hoiyum óilde Iranor torfóttu Gazar Folostinor olla bóli zin hotá gin hoiyé, endilla diya report asé, inor hoiyum, abar Iranor gin cúru goijjum, lamba óile ekka gorí saiba, Iranor babote hoddún beca beci zoruri hóbor asé. Te onorá foila cúruttu só, házir Iranor torfóttu hoiyé de Muslim dec ókkolor, házir Musolman zedún fura duniyair mazé asé, fura duniyair mazé dhoóñr dhoóñr zin giyé ókkol asé, group ókkol asé, tarare hoiyé de Iranor torfóttu hoódde zin Israelor torfóttu endilla mane házir zin hámla ókkol goré Folostinor hélaf, inolla bóliyore tuáñra mane ki goró, Folostinor maincóre support goró, tuáñra action loibolla buli kucíc goró, házir fura duniyar musolman ókkol, musolman dec ókkol zin asé, tará bekkún uggúa ói zagói, uggúa ói bade Folostinore support gorí, support olla buli Folostinor, illa Israelor hélaf action ókkol loibolla buli kucíc goró, engori fura duniyar musolmanor de, musolman dec ókkolore házir gorí, fura duniyar zin global donor humanitarian olla buli illa ham gorédde manúic ókkol asé, ítarare illa group or manúic, donor group NGO ókkolore yó ki goijjé, ítara request goijjé. Ar hás gorí sobse dóñr hotá ziyán hoiyé de fura duniyar musolmanore, musolman dec ókkolore hoódde, tuáñra uggúa ói zagói, Folostinor manúic ókkolore support goró, Israelor hélaf action lo, Israelor hélaf action lo, zin Folostinor manúic ókkolore zulum gorér ínolla buli, engori Iranor torfóttu hoór, Iranor torfóttu ací foijjonto bái huwat asé. Aijja Folostinor buli Iran zindilla gorér, ílla zodi Arob dec ókkole kessú goittó buli aijja bái, e Folostinor uore e hálot ín no solto bái buli. Bái, ekkán sobse dóñr hóbor óilde, zibá Iranor foreign minister advisor asé, íbar torfóttu hoiyé de, añára condemn gorí, mane Iranor torfóttu condemn gorí, Israelor torfóttu zin ki ókkol gorér, lattót mazé war crime ókkol gorér, ki gorér mazé, illa war crime ókkol zin ki gorér, Folostinor uore, zin bái, zin Folostinor elaka ókkolore kobza gorér, ze Folostinor manúic ókkolore hamla gorér, beca beci kobza ókkol gorér, házir onorá to hoibar West Bank hár elaka mazé beca beci kobza ókkol gorér. Ítalla buli añára inore condemn gorí, añára inor bilkul hélaf, añára Israel bilkul support no gorí, in bilkul bondo gora foribo, hoiyé de bái, illa Iranor torfóttu Israelore hoiyé, aró war crime gorór tuáñra, hoiyé de hoiyé bái. Buijjó né, házir e hotá iín hoibolla buli himmot sirif Iranottú asé de bái. Ar en héça mola honó Arob dec iántu dahá no zadde, zine endilla gorí hotá hoibar bái. Etolla himmot ián beca beci dóñr zoruri bái, imani takot ián beca beci dóñr zoruri. Tobe nai, onorare aijja zin hoiyum ín direct Iran loi taallukot asé, zindilla hóbor hoiyum. Házir onora zibá sóbir mazé aiccé dekór lal gira loi bólde Amerikar ibá top commander or bútore beca beci dóñr commander. Tobe ibá 3 tarikka, 3 tarik July mazé itte ki goijjé endilla, sorry, Israelot aiccé. Israelot ai baade Israelor zin top commander ókkol asé, military commander ókkol asé, ín loire mille hoire hóbor mazé hás gorí bái ítara mille de ítara abar hoódde report mazé yián hoiyé de Iranor uore, Iranottú bodola loibolla buli Irane zin Israelor uore hamla ókkol goijjé, zin Amerikar uore zulum ókkol goijjé, zin luksan ókkol goijjé, inor bodola loibolla buli ítara abar joint meeting ókkol gore, toiyari ókkol gore, Iranor uore abar hamla gorí faribá engori report mazé hoiyé. Toi bái, zin IDF or dóñr dóñr commander ókkol asé, Air Force or commander ókkol, onora dekó zibá hala gonji asé, íba óilde Israel defence minister. Buijjó né, ítarar torfóttu ítara ere zaiyóre ítara tarif ókkol beca beci goijjé bái. Ar ítara beca beci bout dhoilla tarif ókkol goijjé, zin Iranor hamla goijjé, inor baade beca beci hotá ókkol hoiyé, kintu ítara loire abar zibá Iranor, sorry, zibá Amerikar top commander aiyóre dola on, yá baade zibá Israelor defence minister asé, dóñr dóñr defence minister tarif gorón bái, ín loire furafuri ekkán jinis furafuri buzá zade, fura report mazé hoiyé ítara bekkúne Iranottú bodola loibolla buli Iran zin Israelor uore hamla gorí luksan ókkol goijjé, házir Amerikar base or uore hamla goijjé, inor bodola loibolla buli ítara abar Iranor uore dóñr hamla goríbolla buli kucíc gorér bái, toiyari gorér, already toiyari gorér, mane hamla goríbo de hámaka bái 50% guarantee asé. Toi bái, e hálot ín bekkín mocuwara, dola tola bekkín ói baade onora só Israelor zibá defence minister asé, ítar torfóttun elan gorí felaiyé de, elan goijjé de, añára toiyari gorí, mane añára planning gorír military hamla goríbolla buli, mane military action loibolla buli, hár uore, Iranor uore military action añára abar loiyum, ínolla buli añára planning gorát así, military hamla goríbolla buli ore, kiyólla hoilé Irane zin missile ókkolor barar, onora hotá buzón ze, missile zin, missile ókkolor barar ar nuclear banar de, inor uore añára abar military action loi, mane military hamla goríbolla buli añára planning gorír. Yián mane onora hotá buzí fara foribó onorattún. Amerikar top commander aiyóre, buzón bái, 3 tarikka aiyóre Israelor mazé mocuwara gorón, Iranor uore bodola loibolla buli hotá hoón, mocuwara gorón. Buzón bái, IDF or chief ókkol illa dóñr ítara loi dola on, onora yá baade Israelor defence minister zin asé, dóñr dóñr commander ókkol loi dola ói baade, endilla dómki don mane onora ekkán jinis sáf gorí buzá zade hoçé missile-or uore, hoçé nuclear-or uore Israel ítara diyan dile ehón Iranor missile-or uore kiyólla diyan diye, hámla goríbolla buli kiyólla hoór hoilé Iranor missile banai de beci hótora bái. Házir Iranor missile zin asé endilla hótora de Israelor hálotor hondilla goijjé, Israelor buzí no fare decor sokol odda bodoli félaiye Iranor missile. Tolla ehón ítarattú missile-or uore diyan diye. Munnat ei defence minister-or hotá óilde añára planning gorát así Iranor uore hámla goríbolla buli. Kiyór uore hámla goijjum hoilé añára Irane zin dhoóñr dhoóñr missile ókkol banadde, factory ókkol asé, inor uore nuclear uore añára hámla goríbolla buli añára planning gorír, en hoiyóre bái elan goijjé hone e defence minister e Iranor uore hamla goribo hoi elan goijje bái. Tobe ekkán sobse beca beci dhoóñr hóbor óilde, onora to hoi faro, itara Israel Amerikar e hálot ín dekí Iran te kessú hámaka juab dibo. Onora só, Iranor torfóttu juab diyé de, Iranor ziba ki asé, IRGC group asé, itarar torfóttu hoiyé de, añára ziba 12 din war goijjí, ziba 12 din hamla goijjí, jong goijjí, íbar mazé añára sirif añárattú ziín missile city asé, dhoóñr dhoóñr missile ókkolor ki ókkol asé, missile ókkolor gañt ókkol asé, city ókkol asé, ekkán missile city añára estemal no gorí en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró hoiyé de, te añára 25%, sirif 25% añárar takotor estemal goijjí. Mane añárattú 100% ziín takot asé, kintu sirif 25% takot estemal goijjí de, añára ki goijjí, sirif eddur ki goijjí de, añára estemal goijjí de. Onora yián report ot hotá hoiyé de, yiántu onora yián hotá buijjó né? Itarattu hoiyé de añára e missile city zeni asé, 12 din war or mazé añára estemal no gorí, ekkán city de missile or thon estemal no gorí, yar baade añára sirif 25% ki goijjí de, mane bolor estemal goijjí, añára 100% bol estemal goittám buli bol ussá. Ín Iran buzáite sar de, añára 25% estemal goijjí de, añára 100% estemal goittám buli, tor hálot hondilla óito, yián tui hoi no faitti. En hoiyóre Iranottu buzáibolla kucíc. Hás gorí bái Iranor ziba ehón ki asé, ziba commander asé, itar torfóttu hoiyé de nizor, itar video uggwá dekí, video ma hoó de, añára yar baade ya ziín goijjí, ín goijjí, yar baade zodi Israel edde Amerika ye honókkan bec kom goijjé de óile, honókkan bec kom Iranor hélaf hamla goijjé de óile, añára yattún baró bout dhoóñr juab dim. Mane beca beci dhoóñr añára Amerika edde Israelor juab dim, en hoiyóre IRGC group or commander ziba asé bái ehón noiya boinne, íbar torfóttu Israel edde Amerikare beca beci dhoóñr dhomki diyé de, kiyólla dhomki diyé en hoilé, e hálot ín dekíyore bái na. Israel edde Amerikar ziín hálot ín noiya gorí abar hamla goríbolla buli tará ziba toiyari gorí dekér, toiyari íba dekí baade IRGC group or commander or torfóttu hoiyé de, añára foila ziín añára takot estemal goijjí, tuáñrar uore hamla goríbolla buli 25% estemal goijjí de. Yar sar mottú zodi gorá fore de óile añára beca beci dhoóñr takotore, beca beci takotore estemal goijjúm tuáñrar hélaf. Etor mazé tuáñra kolfona de gorí no faribá, Israelor hálot hondilla óibo de yián. En hoiyóre hoiyé, hás gorí yar agor hóbor ma onorare ekkán hotá hoiyé de kiyal no accíl, Iranor torfóttu hoiyé de, añárattú Israelor uore hamla goitté yáttu baró asán Amerikar uore hamla goitté. En hoilé Amerikar dec duro óileyo, Amerikar ziín military base ókkol buijjó né, mane Qataror mazé, Bahrainot, Saudi Arab, Jordanot, Turkit buijjó né, elakar mazé Iranor hañsé hañsé asé military base ínor uore hamla goitté Iranottú aró asán óibo en hoiyóre Iranor torfóttu Amerikare dhomki diyé bái. Israelor uore aró, Israelor uore hamla goitté yáttun baró asán, Amerikar uore hamla goitté añárattú asán en hoiyóre Iranor torfóttu dhomki diyé bái. Hás gorí Iranor torfóttu no asé fissá no zar bái. Iranor Shia koumor ekkán history asé de bái, fura history asé de. Shia koum hodin buijjó né bái, more de fissá bilkul no zar. Tará beca beci himmot, beca beci himmot wala óile, beca beci himmot wala bái, fura duniyar mazé tará tarif asé alok gorí himmot wala diyanor. Te bái aijja onora hóbor buzi faijjó buli acá gorí. Aijja eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, te channel subscribe gori support gori zaiba. Bec kom óile comment or mazé hoi zaiba. Aijjar hóbor eddur.